Gagawa na natin ang paraan yan. Teka, sasama ako. Ako watay wala eh. Hop, cameraman, coming up. Nanood kami kagabi ng pansin eh. Ha? Pansin. Pare, kamustahin mo naman yung mga kamag-anak mo? Kamusta kay mama? Kahit lagi kami nagte-text. May problema naman dun eh. Adi boy, I love you. Adi boy, tato ka, yari ka sa akin, gano'n. Ay, kay Tibo. Tibo. I love you. Sorry daw, sorry daw. Sorry, wala ka eh. Sorry na daw. Tent daw, sorry na. I-fix na. Pare, si baby. Hello na lang ha. Silent mode ka, mag-vibrate ka. Ito latest. Ito latest. Teka, kay latest. Ito latest. Yoli si Pasio for mayor. Yan! Bagong balita yan. Teka, yung ano. Si Commander. Commander, hello. Rocky. Rocky. Rocky Begay. Batiin mo sila. Ay, kay Anthony Pangaliban, si Mayor. Prankster lang yan mga kapatid. Hello, Nay. Ano, wala may ingay. Nay, I miss you. Huling paalam na po. Tingnan mo yung kamay, Nay. Sincere na sincere. Cabral, kay Cabral. Salamat siya kay Cabral. Nay, salamat kay Court Ablado, napaka-professional. Tama. Oh! Parang si Pua. Thank you.